CPIM Yakhwrai Tipra Motha Phainino Khowai Khowai lamsogo Bakra long lem Bakra long lem Agrake Hanjake Bo bishiwo joining banda khajaka sini Golagati Bidhansabha Kendra Pramodenagar bisi o jagao kholsa sini manjrotini bo CPIM party Yakhwrai sini Motha bwagano thamcho hamdori bo sini join khaika sungbono lamsoka sini borangora NDC tongo masma debno tai joto sini water bidar juton bijon tai borangorang soji joto na hake sing manjage bono lamsoka kha khayo amai keno mas musi tongmani hakino sini ro phai jotono join khene ni sing khaw songo hambai jotono lukurong ko ne tekisa jotono bwagano thamcho phai chubadi sini je manthai je eto bosoro sing khigai tongmani sing tau saka bokhrok kusuke sing tisai sing khorang tisai mano sini manthirong no mana bagi joto lukurong no sini thamcho phai ni joto lukurong na kowenai je phaya ko phaidi ar joto lukurong no tese koifinai bogan logi thamcho tongnai bosu family rok ini to bini kaisa family no bo phai ordo tai onya party kere kes kere te mas musu tongmani ek family amai keno jaga jaga phai tongo tabuk sing bosik family phai kan kake sinoro sing amje sing ek family dui family manai tangke bisi bagno sini bobagani party ke Romkha thamcho tongbai hambai